Anne. Canım. Çok güzelsin. Teşekkür ederim. Peki hep böyle mi kalacaksın? Niye? Beğenmedin mi? Ya beğendim de sadece merak ettim. Anne çok güzel olmuşsun. Çok teşekkür ederim canım benim. Beğenmenize çok sevindim. Ay vallahi Karsu ben de çok beğendim. Çok güzel oldu. Ay, keşke seni kaldırsam da bir Serdar'a götürsem. Şöyle bir iki ufak dokunuş ne güzel olur. Ay anne çok iyi olur biliyor musun ya? Bu ara bir alnım kırışmaya başladı çünkü. Bir de malum göz altlarım biliyorsun. Gitsek şöyle bir ışıltı yapsa. Neydi o? Paris. Ha, ondan şöyle bir Avrupa turu. Ne diyorsun? Ay vallahi aynı bana benzedin sen. Tam bir metamorfoz. Anne takılıyorum sana. Ha, esprili de oldum diyorsun. Ay. Neyse. Hadi bakalım ben çıkıyorum tamamdır. Nereye? Ablama gideceğim. Ondan sonra da bir sürü işim var. Çıkayım bir üstümü değiştireyim. Tamam canım görüşürüz. Çocuklar. Hadi sizin de kahvaltınız bittiyse. Hemen giyinin. Geç kalmayalım. Bak şimdi bak bak bak. Ne oldu senin niye yüzün asık? Bana tavır mı yapıyorsun? Arkadaşlarıma şimdi senin yüzünden rezil olacağım. Çünkü o eteği almadın. Aa, bir etek almadık diye sen rezil mi olacaksın? Evet aynen öyle olacak. Ben şimdi Tuana'ya ne diyeceğim ya? Söz vermiştim ona. Hepsi senin yüzünden. Tılsımcığım benim yüzümden hiçbir şey olmuyor. Hepsi senin yüzünden. Bunu arkadaşına söz vermeden önce düşünecektim. Ama alabilirdik eteği. Benim okulda bir adım var. Olabilir. Ama benim o eteğe 2000 lira verecek bir aklım yok. Tamam mı? Eğer Adana'da olsaydık böyle sorunlarımız hiç olmazdı. Ama değiliz. Bak neredeyiz? Adana'da değiliz değil mi? Bir daha da Adana'ya geri dönmeyeceğiz. Çünkü Adana defteri kapandı kızım. Böyle her sıkıştığında Adana'da olsaydık deyip durma artık. Bundan sonra hayatımız burada. Bunu ne kadar çabuk kabullenirsen senin için o kadar iyi olacak. Eğer o eteği de çok istiyorsan babana söyle o alsın. İki yan evde. Tamam ya kızmana gerek yoktu. Kızmıyorum. Sadece bazen seninle bu şekilde konuşmam gerektiğini farkına vardım. Beni anlayabilmen için. Kahvaltın bittiyse sen de çık yukarı hazırla. Bundan sonra böyle.